na Lúthchleasaithe Parailimpeacha ar asir Hallamh na hÉireann agus 6 bhonn in éinneacht leo. Bhí na slúite ag fannacht orthu ag Aerfort Bhailte Cliath chun fáilte fiche chur ruchú, agus chun céiliúra a dhéanamh ar na héachtaí atá bainte amach ag na hiomaitheoirí. Bhuaigh róisí níoríonn 2 bhonn i Pháras agus íonmiad sa lins náva, ceann airgid agus ceann Cuireadh. Tom ása le bheith abhaile agus tá sé go háneasma Cuireadh agus mo clown runníad a eáil inis agus Tom cóása chun gá medals a thuirtáile freisin. Ach níor bhí róisín an tain duine bhuaigh bonn ar son na tíre. Bhain orla cumaford bonn Cuireadh sa rás 100 méadar tír thrídeag agus bhí luachar orthaí na slúite eáil. Tá na daoine seo na daoine is farlam i héal, má chláán, má cháilte, má club. Bhuaigh Katie George don líbhí 3 bhonn ag na cluichí agus dhear an rothair, ceann ór agus péra airgid. Tá 8 bhonn Paralympiacha ag Katie inis. Beidh na 100 cluichí Paralympiacha eile ar siúl in Los Angeles in 2008. An meid se bhonn? Beidh! Caitlin Hayes, Nuacht Cúla4, Aerfort Bhailte Cliath.